Jeszcze film. Dziewczyny pozwoliły mi się sfilmować i zrobiłem malutki, dałem mi wieżę Eiffla za to. Merci beaucoup, thank you very much. Polish, house Paris, woman Ukraina. Poland. A Izrael? Palestyna? Izrael? Arab. Arabia i Izrael. Dziewczyny mówią, że są za Arabki z Izraelu. Dziękuję. Goodbye. Padła mi kamera, ale chociaż takich ja je nakręciłem. Super przeżycie.